الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه ودنا بكم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يعتمد المريد في سلوك هذه المقامات على نفسه ولا على عمله ولا على حوله وقوته، وإنما يعتمد على فضل ربه وتوفيقه وهدايته وتسديده. Dhâddhi, orèng nyemma' ka Allah Ta'ala nèka, adzikirna pon ta' bu-ambu sèyang arè malem, ta' tèdung sakalèna ca'-oca'an. Nèka jhâ' sampè' ngambuwâghi la calaka'. Napa sè parlo èambuwâghi? Paparèng fadl Allah Ta'ala. Paparèng fadl nèka pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala ka sampèyan. È kamma conto pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan, èpalebur alako bhâghus, nèka pemberian cuma-cuma. Dhâddhi, dâremma carana ngambuwâghi paparèngnga Allah Ta'ala. Sanèka carana. Bân partolongan Allah Ta'ala, bân atas hidayah Allah Ta'ala, bân dhukunganna Allah Ta'ala, nèka parlo èambuwâghi. Artinya, mayoritas manossa odi'na neng alam dhunnya ngambuwâghi ka salaènna Allah Ta'ala, mon nya' dhunnya, dhunnyana èambuwâghi. Mastengnga. Tandhâ-tandhâna orèng nèka ngambuwâghi dhunnya, dhunnyana ghellâ' jhâ' sè ngabâlâ ngèco' èkalènger pegghel. Ta' narèma. Nèka tandhâ-tandhâna ngambuwâghi dhunnya, cerrè'. Nèka tandhâ-tandhâna ngambuwâghi dhunnya. Calaka', iyâ. Ngambuwâghi ibadah, calaka', iyâ. Dâremma sè maksod ngambuwâghi ibadah, engko' pagghun salamet, jârèya engko' alako bhâghus. Dhâggi' ngambuwâghi ibadah, jâ. Dhika temmowana orèng sè ibadah, orèng sè ibadah arassa bhâghusân abâ'na. Calaka' mon sanèka. Dhâddhi torè jhâ' bu-ambu, setiap detik, setiap saat, jhâ' bu-ambu nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Pas ambuwâghi partolongan Allah Ta'ala. Sanèka carana. قال تعالى، dhâbu Allah Ta'ala, "وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة." Dhâddhi Allah Ta'ala sè adhâddhiyâghi sabhârâng nèka, Allah Ta'ala sè mèlè ka panjhennengngan. Panjhennengngan ta' ollè mèlè dhibi'. ما كان لهم الخيرة، ta' andi' kamampuan èkaandi' manossa alam dhunnya, al-khiyar padâ pamèlè. Dâremma sè maksod mèlè, engko' mèlè sè bhâghus sè, tapè onto' kasokanè bhâghus kan karè mèlè. Dhâddhi, ghus-bhâghussa odi' neng alam dhunnya nèka salanjhângnga nyerra'aghi total ka Allah Ta'ala, jhâ' ro'-noro'. Jhâ' ro'-noro' kalakowanna Allah Ta'ala. Nèka, jâ. Dhâddhi, tapalèsèdhâ orèng nyemma' ka Allah Ta'ala, mon tadâ' ghuru, mon tadâ' sè ngabâlâ, calaka' neng nèka. Mayoritas manossa nèka ngambuwâghi dhunnya, kèng ta' sadar abâ' jhâ' ngambuwâghi dhunnya. Tandhâ-tandhâna ngambuwâghi dhunnya, dhunnya sè bâdâ neng abâ' ta' èara'aghi ka fi sabilillah. Ta' èara'aghi ka rowa. Kènè ngambuwâghi dhunnya. Lha, mangkèn kaangghuy ta' ngambuwâghi dhunnya, carana dâremma kodhu atobhât ghâllu. Mon ta' atobhât, pagghun ngambuwâghi dhunnya sèra bhâi. Ta' bisa. Calaka' neng ghânèka. Kabâlâ ta' kandhâ', coba kabâlâ ka sè bânnya' dhunnya. Dhunnya bân ara'aghi ka fi sabilillah. Sè ngabâlâ kabâghâli. Jhâ' rèng karo ta' atobhât, orèng ta' atobhât nè ta' meddhâs katerranganna Allah Ta'ala. Ta' meddhâs dhâbuna Ghustè Nabbhi. Ta' èdhi' jhâ' mola. Orèng ta' atobhât. Orèng ta' atobhât nèka udah nyerambelli, dâremma sè nyerambelli ngabi' Sè bu tangkè, ta' kèra nyerrep, kan. Bâkto èsèram karo sè nyerrep, ambu nyèram ambu, sanèka. Orèng ta' tobât sanèka kèya. Itu, jhâ' bu-ambu nyala'aghi abâ'. Ma' salamet sampèyan neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Odi' nè-bânnè'èn maènan, ongghuwân. Sè la ta' andi' èbâ orèng ka akhèrat. Odi' neng alam dhunnya, ta' dâpa' sadhetik èbhândhing kaodi'ân akhèrat. Kèng ta' sadar nèka. Orèng matè nyalapa ghi' ta' sadar. Wa qala ta'ala, bân adhâbu Allah Ta'ala, "Walau syaa rabbuka ma fa'aluhu." Yâ, sè ngasokan sabâ' dhibi'in ma fa'alu, ta' bisa alako Allah Ta'ala dâ' ka bhârâng ghânèka. Dâ' sè maksod, dhâbu nèka sakasokan Allah Ta'ala, ta' nèng soro sèra. "Walau syaa rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidah, wa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk." "Walau syaa rabbuka," jhâ' sè kasokan sabâ' bâgiyânna dhibi'in. "Laja'alan nasa ummatan wahidah." Artèna orèng saalam dhunnya jhâ' sè kasokan Allah Ta'ala, èpaiman kabbhi. Saalam dhunnya. Ghânèka ghun sadhisa kanca. Coma pon garansi. Pon katantowan bi' Allah Ta'ala ta' nèng ganggu gugat. Orèng sè iman palèng sakonè'. "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Dhâbuna Allah Ta'ala. Orèng-orèng sè iman palèng sakonè'. Dhâri sakonè'na orèng sè iman per kabupaten, kor bâdâ sè maksod iman, jhâ' sala paham bân iman sè saongghuna. Ghânèka iman lè'-kolè'en. Dhâri malaradhâ orèng iman, jhâ' sè èkalkulasi per kabupaten, kor bâdâ sèttong orèng ottong. Malarat. Sampèyan mon terro ngartèya ka dhâbu nèka, paongghuwân coba maos shalawat. Jhâ' patangghung. Maos shalawat paongghuwân. Èngghi mon tangghung ta' ghellem nyerrep ka atè. Mas, artèna bâdâ katerrangan seolah-olah ta' ngèdhing. Sanèka. Napa noro'a sè bânnya', napa noro'a sè sakonè', sanèka jhâ' narèken. Mon noro'a sè bânnya' calaka', mon noro'a sè sakonè' ontong. Carana ghânèka. Malem pabânnya' maos shalawat. Terros sèyang bân malem. Abâ' kènga'è jhâ' bhâkal abâli ka tana, sanèka. Abâli ka tana kabbhi nèka. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Abâli polè ka tana. Ta' buru. "Wa la yazaluna mukhtalifin," dhâbuna Allah Ta'ala. Manossa saalam dhunnya pagghun ta' bisa satu pendapat. Ta' padâ tong-sèttong pamangghi. Ta' bisa. Nèka dhâbuna Allah Ta'ala. Ta' bisa ganggu gugat nèka. Sè maksod ta' padâ èlem masalah aghâma. Èlem cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Ta' kèra padâ. Sè bânnya' cinta ka dhunnya kènè. "Illa man rahima rabbuk." Kecuali orèng sè ollè kabellasân Allah Ta'ala. Dhâddhi orèng odi' neng alam dhunnya pas sokkor kèr-mèkkèr, kèr-mèkkèr torè. Engko' rè bâdâ è tana, bhâkal abâli ka tana. Sè èkasang engko' duwâ' sala bhender. Motorra dhunnyana, ana'na, binèna, sahabât, pèssèna, ta' noro' ten. Sè noro' duwâ' kènè sala bhender. Torè. Kanèserrèn abâ'na kèr-mèkkèr odi'. Malè ghiyâ sè ibâdâ. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhula ahadukumul jannah bi amalihi." Qalu, "Wa la anta ya Rasulullah?" Qala, "Wa la ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatih." Dhâddhi dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, manossa rèka ta' bisa maso' sowarghâ sabâb ibâdâ. Ta' bisa maso' sowarghâ polana bânnya' dzikir. Ta' bisa maso' sowarghâ polana bânnya' pangèkot. Ta' bisa maso' sowarghâ polana lambâ'. Dâ' remma bhâi maso'an sowarghâ. Lantaran rahmatta Allah Ta'ala. Dhâddhi mator sahabat, "Ajunan Ghustè Nabbhi ta' kèra maso' sowarghâ kèya?" "Iyâ, ko' ta' kèra maso' kèya ka sowarghâ." Nèka Ghustè Nabbhi dhibi' adhâbu sanèka, "Engko' èpamaso' sowarghâ rahmatta Allah Ta'ala, bânnè sang amal." Nèka Ghustè Nabbhi. Padahal Ghustè Nabbhi pèlèna pèlèyan, adhâbu nga' ghi' buru. Ta' maso' kèya engko'. Nèka anandhâ'aghi jhâ' ta' ngambuwâghi napa-napa. Ghustè Nabbhi nèka pèlèna pèlèyan orèng saalam dhunnya. Tamaso' Nabbhi sè terakhir. Sobung bhândhinganna segala-gala. Ghi' adhâbu nga' ghi' buru karowa. Dhâddhi, bal i'timad 'ala nufus min alamati syaqa wal bu'si. Dhâddhi, tandhâ-tandhâna orèng ngambuwâghi salaènna Allah Ta'ala, ngambuwâghi salaènna partolonganna Allah Ta'ala bân syafa'atta Ghustè Nabbhi, ngambuwâghi kabâdâ'ân, ghânèka tandhâ-tandhâna orèng calaka'. Calaka' neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Wal bu'si bân kacèwa odi'. Lè orèng nèka ta' bisa. Ta' bisa kaangghuy ngambuwâghi Allah Ta'ala mon ta' atobhât sèra bhâi. Mangkè kabâdâ'ân sajuta kalè, pagghun ngambuwâghi kabâdâ'ân. Lè dhâddhi ngambuwâghi kabâdâ'ân nèka ta' bisa, dhunnyana ta' terrar. Cerrè', ta' abdhiyâ ka fi sabilillah. Ibâdâ ngala' sapo'-jhâpo', mon urusan dhunnya anu, cengar, mon urusan dhunnya. Coba ajhâk ibâdâ, asomajhâk. Ajhâk orèng ka pangajiân, ta' asomajhâk kabbhi. Repot, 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 ta' èkowa. Anapa ma' ajâwâb sanèka? Karo pon èsèkot di pihak kiri, pon èbiyus di sètan, karo. Sè kabhâreng orèng ghilâ ka kabbhi. Dâ' remma sè maksod orèng ghilâ, orèng mabu' dhunnya sè kabhâreng. La ta' ajhâng sadhikir, la ta' madâ' remma sakalè. Sè ngarè malem sè kakaè, merrè imbas sakaro. Dhâddhi, katerrangan bhâghus ka orèng-orèng sè ta' atobhât nè sala pagghun. Ta' tarèma, sala, ca' Madhurâ. Wal i'timadu 'alal a'mal min alamati tahaqquqi bizawal. Dhâddhi orèng ngambuwâghi amalla, ngambuwâghi dhunnya, ta' aromasa jhâ' bhâkal lobârân kabbhi. Lobâr kabbhi. Dhunnyana sè ètaro bhâkal lobâr. Langngè' bân bhumè lobâr bilâ. Yauma natwis sama' ka thayyis sijilli lil kutub. Berarti langngè' bân bhumè leppet padâ leppetna kètab, karo. Ètampè. Polè ghun ghulâ bân sampèyan, lobâr. Sè noro' rowa gini. Sala bhender. Wal i'timadu 'alal karama wal ahwal min adami suhbatir rijal. Bân dinèng ngambuwâghi kamandi'na. Wal ahwal, ngambuwâghi paparèngnga, ngambuwâghi kakaya'anna abâ'na jhâ' mola. Min adami suhbatir rijal, pola ta' abhâreng orèng sè ulama akhèrat. Dhâddhi, ca' madhurâ orèng mon ta' nyemma' ka ulama akhèrat, pagghun ngambuwâghi mandina, ngambuwâghi kakaya'anna. Malarat sè ta' ngambuwâghi orèng, pagghun ngambuwâghi kabâdâ'ân. Mon ta' atobhâdhâ, pagghun ngambuwâghi kabâdâ'ân. Ta' bisa. Dhâddhi, mayoritas orèng odi' nèka ngambuwâghi kabâdâ'ân nèka. Paddhâng tandhâ-tandhâ. Mon la ta' èjuwâghi ka fi sabilillah, dhunnya cerrè' orèngnga, ghânèka ngambuwâghi kabâdâ'ân ghânèka pon. Ta' bisa, tandhâna bâdâ. Makè kabâdâ'ân ta' parcajâ, karo. Alasan sajuta alasan mon kabâdâ'ân. Wal i'timad 'ala Allah min tahaqquqil ma'rifati billah. Dhâddhi, orèng-orèng nèka mon ongghu-ongghu ngartè, ngartè atona Allah Ta'ala sè tèbâ ka abâ', ngartè kasokanna Allah Ta'ala sè tèbâ ka orèng laèn, pagghun ngambuwâghi Allah Ta'ala mon sanèka. Mon ta' ngartè kasokanna Allah Ta'ala sè tèbâ ka abâ' bân sè ka orèng laèn, pagghun ngambuwâghi kabâdâ'ân. Wa alamatul i'timad 'ala Allah alla yanqusa raja'uhu idza waqa'a fil isyan, wa la yazidu raja'uhu idza sadara minhu ihsanu. Tandhâ-tandhâna orèng nèka jhâ' ta' ngambuwâghi lako, abâ' dhing alako sala, pagghun ngambuwâghi rahmat Allah Ta'ala. Alako bhendher, pagghun ngambuwâghi rahmat Allah Ta'ala. Padâ, ta' ghellem bâdâ bhidhâna. Èsala'an èbhendher, pagghun ngambuwâghi rahmat Allah Ta'ala. Ta' ngambuwâghi lako. Coma èsala'an dhuli atobhât, kèng sè èambuwâghi rahmat Allah Ta'ala pagghun. Sanèka. Bânnè pas abâ' ètengnget alako sala, bhunten. La ya'zumu khaufuhu Idza shadarat minhu ghaflatun. Kama la yazidu raja'u idza waqa'at minhu yaqadhatun. Qad istawa khaufu wa raja'u 'ala dawam. Dhâddhi, manossa saalam dhunnya sèra bhâi. Mon pon segghut loppa ka Allah Ta'ala wa Rasulih, jhâ' tanya'aghi bhendher sè èkalako sala nèka. Jhâ' tanya'aghi takon ka Allah Ta'ala, ta' bisa. Mola segghut loppa sèra bhâi. Pagghun bângal ka Allah Ta'ala. Jadi, parlo ètanya'aghi ka abâ'. Abâ' nèka è dâlem samennit kan 60 detik. Ènga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih sanapa detik. Sabhâligghâ loppa ka Allah Ta'ala wa Rasulih sanapa detik. Sampèyan sè onènga ghânèka. Anapa ma' kodhu onèng? Bisa èkalkulasi. Mon bânnya'an loppa è dâlem per mennit, artèna ènga' nèng 10 detik otabâ 20 detik, loppa 40 detik. Ghânèka sampèyan ta' kèra anu, pagghun alako sè nè-bânnè. Ta' kèra noro' atoran aghâma. Ghân kassa bâru mèter. Ghânèka urus ka sampèyan ènga' ghânèka. Torè mompong ghi' modal ghi' bâdâ, erroh ghi' cekka' ka bâdânna sampèyan. Ghi' bisa èghâbây adhâghâng sè rèng adhâghâng. Mon erroh kalowar dâri bâdânna sampèyan, ta' bisa. Dâ' remma apa ta' bisa. Ètotop pon saghâlâ-ghâlâ. Dhâddhi, mompong ghi' bukka' labângnga tobhât, torè jhâ' bu-ambu atobhât, jhâ' bu-ambu nyala'aghi abâ'. Malarat orèng sè mikir-mikir kaodi'ân akhèrat nè, polè sè mangkèn. Dhâddhi, mon pon salanjhângnga, "Li'anna khaufahu nasyi'un 'an syuhudil jalal, wa raja'uhu nasyi'un 'an syuhudil jamal. Wa jalalul haqqi wa jamaluhu la yataghayyarani bi ziyadatin wa la nuqsanin. Fa kadza ma bainahuma ma yansha'u 'anhuma." Bi khilafil mu'tamid 'alal a'mal, idza qalla amaluhu qalla raja'uhu. Wa idza katsura amaluhu katsura raja'uhu li syirkihi ma'a rabbihi wa tahaqquqihi bi jahlihi. Nèka bhâsa dhâripun. Jhâlânna jhâ' mola. Iyâ. Dhâddhi, mon salanjhângnga nèka manossa asambhung ka Allah Ta'ala wa Rasulih, sajhâng-lanjhângnga nèka rata kabâdâ'ânna. Khauf bân roja' nè seimbang. Dâ' remma sè mosor khauf, ètako' ka Allah Ta'ala. Sè mosor roja' selalu ngarep rahmat Allah Ta'ala. Ta' ngambugi amal, nè imbang pasan, mon ongghuwân sampèyan. Tèmbhân imbang, èntana khauf bân roja', jhâ' mon 50%, 50% imbang. Otabâ 100%, 100% imbang, stabil kabâdâ'ânna. Ghânèka. Tadâ' bhârâng sè katinggalan. Kaurus kabbhi. Nèka stabilnya. Lè parkara nèka sampèyan adhu ibâdâ sè onènga. Èrassa'aghi pas dâ' Allah Ta'ala. Dâ' remma rassana khauf, tako' ka Allah Ta'ala. Dâ' remma rassana harapan-harapan ka rahmat Allah Ta'ala. Èrassa'aghi dâ' Allah Ta'ala ka sampèyan. Tapè sampèyan kor ngabbhiyâghi ibâdâ. Kè mon ta' ngabbhiyâghi ibâdâ, ta' bisa, tan. Ghun-pagghun sanèka. Jhâ' nya'-bânnya' nyarè, tor. Pabânnya' osah, jhâ' kennal bâkto. Kè mon ibâdâ ghâbâghâ, ghi' ta' bisa dâpa' ka tingkatan nèka. "Walau faniya an nafsihi wa baqiya bi rabbihi lastaroha min ta'abihi wa tahaqqaqa bi ma'rifati rabbih." Artèna manossa mon ongghuwân ka Allah Ta'ala, nyemma'an ongghuwân, saghâlâ odi'na sampèyan ètolongè Allah Ta'ala. Dâ' remma sè maksod odi'na sampèyan ètolongè Allah Ta'ala, tadâ' parkara sè marowet ka sampèyan, nyaman terros. Lha nèka sè parlo èso'on. Jhâ' bu-ambu nyo'on partolongan. Ta' rowet sakalè. Atè bersè, ta' andi' sèpat ngonèng, bâji' ta' andi', kok. Kasih sayang sè bâdâ. Nèka. Tè malesso sampèyan odi' nèng alam dhunnya. Èpadhemma, saghâlâ hal. Kan èpalaèn pon bi' Allah Ta'ala. Iyâ sampèyan mon ta' ongghuwân, moghu. Molaè ghellâ' saarè bhenteng alako dhunnya, sambi mèkkèr Bhâdhânna èpalako dhunnya, pèkkèrra èkalako dhunnya, dhâggi' marè bâ' ngerroko, lesso ka'rowa. Ta' bâbâ pon. Ta' bâbâ lesso. Enga' nèka. Tapè wala budda min syekhin kamilin yukhrijuka min ta'abi nafsik ila rohatika bi syuhudi rabbik. Dhâddhi sampèyan mon terro sennengnga ibadah, kodhu nyarè ghuru, ghuru sè ongghuwân, ghuru karohaniyan, ghuru sè sambhung rohani ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, ghânèka ghâbây ghuru dhi sampèyan. Ghuru sè aèssè mabu' cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih, sè ta' lebur sakalè ka dhunnya, ghânèka mon nyarè ghuru. Mon ghi' lebur ka dhunnya, ghâbây ghuru, panyakètta ghuru ngallè. Sanèka. Lha nèka ta', nèka bhârâng rahasia nèka. Sampèyan mon ta' ngabbhiyâghi ibadah, ta' onèng è ka'emma ghuru sè ongghuwân bân sè ta' ongghuwân. Mon sampèyan ngabbhiyâghi ibadah, èburuk dhi Allah Ta'ala, arowa sè ghuru sè ongghuwân. Èghâressa dhi sampèyan, èrassa'aghi. Yâ sampèyan mon ta' ibadah, la bintang rata kabbhi. Seluruh kèyaè saalam dhunnya èghâbdhâ padâ kabbhi. Mon ta' ibadah. Dhâddhi, tojjhuna mabânnya' ibadah, sampèyan èsalamettaghi dhâri pembohongan-pembohongan. Jadi, fa syaikhul kamil huwa alladzi yuriduka minat ta'at, alladzi yadulluka ala ta'at. Sè nyama ghuru, ghuru sè ongghuwân nèka sampèyan ta' èpamogghuk odi', nèka pasenneng. Èpasenneng alako ibadah. Èpasenneng mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Èpaèlang atèna neng dhunnya. Kan sanèka. Malarat nèka. Nèka tamaso' sanget rawan, sanget malarat. Sabâb panganggheppanna orèng sè nyama kèyaè nèka bilâ bânnya' santrè, bânnya' pangèkoddhâ, ghânèka kèyaè. Nya' motorra, ghânèka kèyaè. Belum tanto. Ulama nèka macem duwâ', bâdâ ulama lahir, bâdâ ulama bâtèn. Ulama lahir nèka pangrajâna lebur ka dhunnya. Pangadâ'ân orèng sè lebur ka dhunnya, ulama lahirnya. Ulama bâtèn nèka ta' lebur ka dhunnya. Neng akhèr zaman, dhâbuna Syekh Masduki Lasem, ulama bâtèn dhi Allah Ta'ala, èsempen dhi Allah Ta'ala. Ta' èpaonèng manossa sè bânnya'. Serrèng ta' èpaonèng, ghi' ta' nyemma'. Anapa ma' ta' èpaonèng? Kabellasânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalo ta' èpaonèng, mon èpaonèng kan wajib noro'. Disempen dhi Allah Ta'ala. Dhâddhi mon pon sanèka kabâdâ'ân, dâ' dimma cara. Sè andi' bâgiyân apangghi rohani kalo ma' bâtèn, apangghi. Sè ta' andi' bâgiyân ta' apangghi, sanèka. Mangkèn solusi jhâlân kalowar kaangghuy rohanina sampèyan apangghi ka kaulâ ma' bâtèn. Jhâ' bu-ambu nyala'aghi abâ'. Nèka cara solusi jhâlân kalowarra. Jhâ' bu-ambu nyala'aghi abâ', terros maos istighfar bân shalawat sèyang bân malem, niyat sè murni. Akhèrra èpapangghi sampèyan ka ulama bâtèn. Saamponna èpangghi ka ulama bâtèn, bârâs panyakètta atèna sampèyan. Senneng odi' neng alam dhunnya. Sanèka jhâlân. Sobung bhidhâ lakè' bân binè' la maca sanèka. Mon sowat pandâ' jhâ' bu-ambu. Jhâ' rèng-sabhârâng paso'aghi ka atè. "Man dallaka 'alal amal faqad at'abaka." Orèng mon nodoghi lako maberrâ' ka sampèyan. Sampèyan berrâ', mon lako nèka, nèka bâgiyânna, lako nèka, nèka bâgiyânna, malesso ka sampèyan. "Wa man dallaka 'alad dunya faqad ghasyaka." Sabhâligghâ orèng mon nodoghi ka kasennengngan dhunnya, sampèyan capo' tèpo kadâ'. Dhunnya ghi' ta' kaollè capo' tèpowan, ya. Mèka mon to anodoghi ka dhunnya, mayu areng-sareng, areng-bhâreng istighosah, malè ghâmpang dhunnya. Ini nodoghi dhunnya nyaman. Ini tèpowan, jhâ' toronga ini. Orèng la ghilâ ka dhunnya, wuh, dâteng kabbhi, berbondong-bondong. Engko' molaè noro' dhisa pajhân ghâmpang, mayu noro', mayu noro', abu dâteng kabbhi. La sanèka. Sabhâligghâ, "Wa man dallaka 'alallah faqad nasahaka." Orèng mon nodoghi Pangèranna, ghânèka nyaman, aberri' kasennengngan è dhunnya, lebbi neng akhèrat. Dhâ' dimma sè maksod nodoghi Pangèranna? Èajhâk cara murni, èajhâk cara nyemma' ka Allah Ta'ala, praktek kerja, pas nodoghi Pangèranna. Pas èkalako ongghu. Mon sanèka sampèyan senneng neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Sobung orèng sè. Qala ta'ala, "Wadhkur rabbaka idza nasita." Bânnè enga' dhibi' dâ' bâkana dhibi' nalèkana loppa. Dhuli enga'. Dhâddhi, aè masiwa salaèn Allah Ta'ala. Wa sababut ta'ab huwa dzikrun nafsi wal i'tina'u بشؤونها وحظوظها. Dhâddhi ta' sabâbbhâ lesso orèng nèka, norè napso lesso. Odi' neng alam dhunnya bhidhâ-bhidhâ akhèrat. Bân alatènè urusanna napso. Urusanna napso èpalatènè lesso sampèyan. وأما من غاب عنها فلا يلقى إلا الراحة. Orèng mon pon èsalamettaghi dhâri napso jhubâ' èpaèlang bi' Allah Ta'ala, senneng odi'. Atè lesso. Napso jhubâ' pon èpaèlang bi' Allah Ta'ala, lesso èpaèlang. Salama napso jhubâ' bâdâ neng abâ'na, ta' lem marè lesso, ta' lem marè moghung, ta' lem marè salekko. Jhâreng panyakèt ghânèka. Lè kaangghuy maèlang napso jhubâ' nèka ta' bisa lèbât dhâri katerrangan, lèbât dhâri lakon dhibi'. Dhâna malakon dhibi', paongghuwân. Èpaèlang bi' Allah Ta'ala napso sè jhubâ', èghântè'è napso sè bhâghus sanèka. Nyaman sanèka odi'. وأما قوله تعالى: لقد خلقنا الإنسان في كبد. Nèka dhâbuna Allah Ta'ala, "Dhemmi ongghu adhâddhiyâghi engko' ka manossa è dhâlem kabâdâ'ân sangsara." Kamasakkatan. Lè dhâbu sangsara nèka kabâdâ'ân odi' neng alam dhunnya khusus ka orèng sè buta atèna, buta bân tengngel. Dhâremma sè maksod buta bân tengngel, orèng pon ta' atobhât sè adhâbu buta bân tengngel, odi'na panyessalan, lesso nyangsara. Ta' osa ka akhèrat, mangkèn pon ta' kèra nyaman odi'. Masalah ta' lem rè-marè. Dhâddhi, dhâbu nga' nèka dhâbuna Allah Ta'ala khusus ka orèng sè ta' atobhât. Dhâddhi, parso adi' kodhuna Pangèran. Mon atobhât, enjâ', èkowa. Ghi' korang jelas kadhi napa? La jhânjhina Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapa-sapa orèng sè ta' atobhât neng alam dhunnya, pamongghâ ka dhi' ko'. Sabhâligghâ, sapa-sapa orèng sè atobhât, ta' pamongghâ ka dhi' ko'. Ghi' korang nyaman dhâremma. Terserah sampèyan. Napa sampèyan atobhât, napa enten, terserah. Napa sampèyan ngongghuwâghi maca shalawat, napa enten, terserah. Mon terro lesso sampèyan, mogghuk sabhârâng, maca shalawat ngella' sapo'-jhâpo', sanèka marè. Ta' nyamana ta' osa paghi' ghâressa mangkèn. Dhâddhi tandhâ-tandhâna orèng nèka jhâ' ongghuwân, nyaman odi' neng alam dhunnya. Sè maksod nyaman, noro' atorra Allah Ta'ala, bânnè pas aghili dhunnya. Tandhâ-tandhâna orèng ta' ongghuwân, ta' nyaman odi' neng alam dhunnya. Atèna ibâdâ sengka, ngèjhâk pangajiyân asomajjhâ, ngèjhâk maca shalawat asomajjhâ. Oh, asomajjhâ malolo, ghânèka tandhâ-tandhâna orèng ta' ongghuwân. أو تقول, otabâ adhâbu sampèyan, خاص بإحياء النفوس. Artèna orèng mon napso ghi', napso jhubâ' ghi' bâdâ, odi' nè ta' nyaman, odi' nè alam sèra. وأما من مات فقد قال الله تعالى فيه. Nah, orèng-orèng napso jhubâ' pon èpaèlang bi' Allah Ta'ala, odi'na senneng. È kamma dhâbuna Allah Ta'ala, orèng-orèng sè èpamatè napso jhubâ' èghântè napso bhâghus, فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. Nèka dhâbuna Allah Ta'ala. Artèna orèng-orèng sè pon matè napso jhubâ' èghântè napso jhubâ', odi'na èghântè napso bhâghus, napso jhubâ' pon lobâr, odi'na nèka senneng bân nyennengngaghi ka orèng laèn. Nèka. Sè maksod rauhun nèka ro'om maka bhâghusân. وريحان bân senneng. La èkabâlâ bi' Allah Ta'ala, jelas. Orèng mon atobhât, èparo'om mabhâghus, èpasenneng odi' neng alam dhunnya. Ghi' korang jelas kadhi napa? Mon pon è alam dhunnya posang, neng akhèrat jhâ' tanya senneng, ya, ta' bisa. Dhâddhi, ta' osa tanya'aghi ka kasèran. Tanya'aghi ka abâ'. Napa mon senneng sampèyan alako parènta, napa ghi' bellun? Mon ghi' ta' senneng, pas matè, napa kobhur, bingung sampèyan jhâ' la pola. Jhâ' bânnè matè karo ghun ngallè kennengngan. وقال تعالى: لا يمسهم فيها نصب. Ta' katemmo. Kabbhi orèng sè ongghuwân è dâlem sowarghâ dâ' ka kapaya'an. Ta' katemmo lesso sakalè. Tapè sè nemmo kasennengngan kodhu lèbât ta' senneng ghâllu. Ta' bisa sè abâ' langsung senneng mon ta' lèbât ta' senneng ghâllu. Kodhu lèbât kanyangsara'an ghâllu. Walakin tidak la tudrakur roha illa ba'da ta'at. Ta' bhâkal nemmo senneng sampèyan mon ta' endâ' ka paya. Papaya ghâllu, paya atangè, paya adzikir, akhèrra pas senneng. Nèka sè ngendika. Wala yahsuludz dzafru illa bit thalab, bân ta' èkaollè ponapa kamennangan kalabân usaha. Sanèka. Huffatil jannah bil makarih, jhâlân sè menuju sowarghâ ta' cocok ka napso. Jhâlân kabhâghusân ka napso molaè jhâ' ta' cocok sakalè. Ta' pernah cocok. Nèka jhâlân kabhâghusân nyaman. Ayyuhal asyiq, wallahu a'lam, Rabbi faj'alhu jazaan.